Yo disambuang main kembali. Hati-hati bagi yang joki, lah malayang si kumbang jati. Angkanyo 6, yo pinggir sakali. Angka 6 yang dicari, bacakak singo macan, 58 angko di tangan. Sayo lalidi, yo diongkok hati rusuah, 37 nan digaduah. Kere! 37. Bang Payel, Bang Payel. 37. Anak baju baru lah ya. Masih lop, Nak. Masih lop, Cik Amal lo. Masih lop, Cik Bunda. Picak paku beko, BPJS ndak ado doh. BPJS naiak kini. Ambiak silop lu. 37, 10, 58, 75, 86, yes lagi, siapa bilang no? 37, 48, 64, 75, 10, yes lagi, siapa bilang no? Ado lai, Mak, Bu? Nah, mana separal tadi? Nah, yang pakai sepatu lo. Yang coki penasaran masih kita goyang? Andai. Bara. Manyo hadiahnyo? Ambiak situ, Cek. Ambiak hadiah, Cek. Ah, iyo. Ciek se buliahnyo, banyak buliah doh. Berang urang. Ah, lah. Sudah lah, dah berang lai. Lah, kita goyang lagi yang coki penasaran, yo. Ah, tunggu dulu sebentar, Bang. Onde, ado beko hadiahnyo, jan kama-kama nak, Pak, Bu. Beko awak main di kupon warna pink, agak tarakhirnyo duo baris 10 angko, hadiahnyo satu buah amplop dari sponsor yang tidak mau disebutkan orangnya. Agak padek isi setiap bantuak dedek. Lah, agak padek ya, Pak, Bu, ya. Agak taba. Antah ko peti 2000, ndak tahu deh doh, peti taba lah. Lah, jan kama-kama. Awak goyang liak dah. Wah, asik. Mayo kupon yang joki, ha. Eh. Asik. Rumah yo. Sayo lalidi, pucuk paranci, bacampua jo sawi, jo apo ka nan bali. Waden indak bapiti, waden indak bagaji. Sayo lalidi. Angko jo waden bali, waden indak bapiti. Kini jo waden cari, pangangguran tingkek tinggi. Yo dicaliak, apo tajadi? Hati-hati lah maisi. Singkarak yo danau di Solok, 18 angko nan manjogok, 18 nan tatangkok. Alun ado urang punyo, 18 angko jago. Alah pulang adek badendang, nan dari Solok ka Kota Padang, 70 angko datang, 70 ka kiri. 70, 58, 40, 26, 15, yes lagi, siapa bilang no? Ada lawannya lagi, Pak, Bu?